Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu kuti akalembetse mukaundula wa chisankho kuti adzathe kuvota pa chisankho cha chaka chamawa. Mu lipoti lathu lapadera tikuwunika za gawo lomwe ziyankhulo zosiyanasiyana zimatenga pakayendedwe ka malonda m'misika ya mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a anthu omwe ali ndi ulumali lapempha magulu okhudzidwa kuti athandizepo pamalo osewerera anthu aulumali ndi kuwapezetsa zipangizo zina zomwe amagwiritsa ntchito. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu kuti akalembetse mukaundula wa chisankho kuti adzathe kuvota pa chisankho cha chaka chamawa. Dr. Usi anena izi atalembetsa mukaundula wa voti pa sukulu ya Namatete ku Chilimba mu mzinda wa Blantyre. Asanakalembetse, Dr. Usi anayenderanso odwala pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzindawu komwe alimbikitsa odwala kukhala ndi chikhulupiriro komanso atsimikizira anthu kuti boma ladzipereka potukula ntchito za umoyo mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi atafika pa sukulu ya primary ya Namatete ku Chilimba anapita mchipinda china mmene analembetsa. Ndipo poyankhula atalembetsa, Dr. Usi anati ndiwokondwa kuti tsopano ali mchiphaso chovotera chimene chapase mphamvu kudzavota chaka chamawa. Ndiwokondwa kuti ndalembesa chifukwa kuti monga nzika ya dziko lino ndi pakali pano ndi chilolezo chozavota ndi mpata ofuna kukhala nawo gulu la anthu amene adzasankhe president wa dziko lino, kusankha phungu, ma-councillors, ndiye monga mzika ya dziko. Ndiwokondwa popanda kulembesa sungavote. Ndiye ndikupempha onse amalawi kuti aliyense akalembese kuti azakhale ndi mwayi wovota. Ndipo atatsiriza kulembetsa, potulukana kumana ndi anthu amene anafunsa kuti awayankhule. Mawu ake, Dr. Usi anapempha amalawi kuti akalembetse maunyinji kuti adzakhale ndi mphamvu yozavota nawo chaka chamawa. Wachuluka mtsogoleri wa dziko linoyu anapemphanso anthu amene ali nkuthekera kuti azithandiza anzawo omwe alosowa poonesa chikondi chimene dziko la Malawi limadziwika nacho. Ndipo asanapite kumeneku, Dr. Usi anafika pa chipatala cha gulupu mu mzindawu kumene anayendera odwala komanso nkupereka mphatso zosiyanasiyana. M'mawu ake, Dr. Usi anati boma ndilozipereka kuonesesa kuti likulimbana ndi mavuto osiyanasiyana amene ntchito za umoyo zimakumana nawo. Monga munthu zochita zako zimaonesera kuti ukuzuwa chani, komanso monga munthu amene tili mundale tikamalankhula tikamachita zinthu tiyena tiziziwa kuti kodi munthu odwala amadusa muzotani, kodi ogwira ntchito mchipatala amadusa muzotani, nanga tikamati anthu akuvutika mmudzi akudusa muzotani. Ndiye ukamaziwa zimene zozo ukamalankhula ukamachita zinthu umakhala kuna kuti ukuchita zinthu zimene ukudzidziwa osangoti zongowerenga kapena kuganiza. Ndipo funa kuti ndikhale munthu amene ayenera aziona, azidziwa, azigwira zimene zikuchitika. Ndikumauza mabwana monga president wa dziko lino kuti ndakaona izi ukuku, anduna ndakaona izi ukuku, fandi boma limodzi tikuyendera limodzi. Pamene machoka apresident akuza kuti kunoko. Dr. Kelvin Mponda amene ndi mkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth Central anati chipatalachi chimene anachisegulira mchaka cha 1967 chikufunikira kuti chikhale ndi zipinda zina zochitiramo operation, makamaka operation imene amachita anthu oyembekezera. Sangala kwambiri kuti nabwera vice president kuzationa. Choyamba timafuna taonetse ntchito imene ikugwirika mchipatalamu. Ogwira ntchito athu akuthandiza odwala ambirimbiri amene makhani mavuto osiyanasiyana. Ndi zimenezo ndi zinthu zonyadisa kuti monga mtsogoleri aone. Komanso nthawi imene akugwira ntchito chonchomo pali zinthu zina ndithu zopinga zimene tikuziona. Ndi timafunanso
mwina ataziona kuti ngati boma lithe kuona ndi zimene tikupanga maso mavuto kuti tiauze kuti pamene tikufuna titafika ndipo tani ndi kuti angatithandizenso motani. Chipatala cha Gulupu mu mzinda wa Blantyre chimachita operation kwa amayi okwana 18 pa tsiku ndipo chipatalachi nchachikulu kwambiri mdziko muno. Blessings Kanache, MBC News, Blantyre. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu atsindika kuti boma lachilimika pa ndondomeko zoonetsetsa kuti umoyo wa anthu osauka ukukwezedwa mdziko muno. Iwo anena izi pomwe amayendera anthu a m'matauni a Chilomoni ndi Ndilande komwe mwa zina anawatsimikizira kuti boma liyamba kugawa chimanga kwa mabanja ovutika. Blessings Cheleuka ali ndi nkhani yonse. Polankhula ku Chilomoni komanso ku Ndilande, a Moses Kunkuyu omwe ndi nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono ati boma layika ndondomeko zoyenera zokwezera miyoyo ya anthu monga kuyambanso kugawa chimanga ndi kuonetsetsa kuti palibe chikole kwa amalonda ang'onoang'ono omwe akumatenga ngongole ya boma ya NIF. Timakumana ngati chipani kukumana ndi masupporters athu komanso ndife chipani chotumikira anthu timapita kumamva madandaulo amene anthu ali nawo ndikumadziwa kuti mavuto amene ali uku ndiotere tipange masolution otere. Lero linali tsiku limodzi limenenso tinapanga mikumano imeneyi kukayendera anthu athu, tayenda ku Chilomoni, takayenda ku Ndilande, tinatengerapo mpata kuwakumbutsa anthu athu kuti apite akalembetse kuti muchisankho chimene chikubwera chaka chamawa akhoza kukhala ndi mpata okavota nawo. Pa nkhani yakusowa kwa mafuta, iwo ati vutoli litha posachedwapa. Apa iwo anatsindika kuti ntchito yogawanso chimanga kwa mabanja ovutika iyamba sabata yamawa. Fa kumene kuja tapita kumavuta mtsinje wa Nasolo umakukolola mabenchi nkhala amakalipentalachi. Lero makalipentala akuti akumatabwera nimudzaone pene timagwirira ntchito. Mvula ikubwerayi tikuopa kuti tisowa pogwirira ntchito. Kumene kuja kuli njala. Ndetu unazo kuti njala iyi amene ama office ya president adodma kagaweni chimanga undilani ndipo chikagawidwa wiki yamawa. Panopo ndifotokozere mtundu wa Malawi. President uja Lazarus Chakwera kubwera pa 15 May chaka chamawa 2025 tikapita kukavota ife amene timadziwa zokuti chisankho chimawinidwa pa mavoti ndipo takalembetsa. President Lazarus Chakwera uja ndikunena zimenezi kumsanje mpaka kuchitipa kukumva kulikoma mpaka na kumchinji kukumva. Lazarus Chakwera akuwina chisankho pa 15 September 2025. Kenako a Moses Kunkuyu anapempha amalawi omwe ali ndi zowayenereza kuvota pa chisankho cha chaka chamawa kuti akalembetse mwaunyinji mu gawo lina lakalembera wa chisankho lomwe liyambe posachedwapa ndi cholinga choti adzavote mchisankho cha chaka chamawa. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Unduna wa zosamalira anthu wakhazikitsa ndondomeko ya National Development Policy 2024 mpaka 2029 mogwirizana ndi ndondomeko ya Community Development Month CDM yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kudzidalira komanso kutengapo gawo pa chitukuko cha nzika. Nduna ya zosamalira anthu a Jean Sendeza anatsekulira ndondomeko lachinayi pa skulu ya primary ya Rukulu ku Mzimba. McDonald Wayula ali ndi ripoti. Polankhulapo pamwambowu omwe panali mafumu ochokera m'madera ozungulira kuphatikizaponso Tiye Khosolo komanso akuluakulu ogwira ntchito anatsindika kufunika kwa chitukuko cha m'madera. Iwo ati zaka zambuyomu atsogoleri a m'madera ankatsogolera ntchito za chitukuko m'maderawo ndipo amakhala ndi umwini wa ntchitozo. Nduna iyi ati makono ano kaganizidwe kotere kakuchepa zomwe zikubwezeretsa chitukuko m'mbuyo. Iwo ati boma ndi anthu ndipo anthu akhale ndi umwini wa chitukuko. Asendeza ayamikiranso anthu a dera la Khosolo m'boma la Mzimba chifukwa chodzipereka pa ntchito za chitukuko. Malawi ngati tonse tikukumbuka bwino tinkakhala nalo danga ndithu mwina 1 week yathunthu nthawi imene tinali ndi chipani chimodzi ndipo nthawi imeneyo anthu amatha kumanga matoilet amatha kumanga nyumba za aphunzitsi kukonzanso mwina mabridge zimene zija zinatha titangolandira kuti yayi talowa mu democracy mu matipate anthu sitinamvetsetse bwino kuti kodi akati matipate ndi chani akati democracy ndi chani anthu tinangoona kuti yayi akuti ndi ufulu umeneyo kodi wopanda nawo udindo ukhala ufulu bwanji. Mawu awo Atiye Khosolo anavomereza kuti dera lawo limakumana ndi zovuta zambiri pomwe anthu amadikirira kuti boma ndilo likonze mavutowo ngakhale ntchito zazing'ono zomwe anakatha kugwira pawokha motsogozedwa ndi aphungu komanso atsogoleri
ammaderawo. atiye khosolo auza MBC kuti anayitanitsa msonkhano wa mafumu a dera lawo kuti akalimbikitse kusintha kwa kaganizidwe. Iwo ati anaona kuti chiwerengero cha ana omwe akupita ku sukulu dera lawo tsopano chikuonjezereka, anthu atamanga milatho madera amene kale anasamakwanitsa kudutsa popita ku sukulu. Chimene chinalowa kwa ine kuti ndiyitanitse mafumu ndikumanisana nawo kuti tiuzane vuto lathu, aliyense aziwe vuto la padera lake. Mavuto ameneyo ndi ineyo anandipeza ineyo kuti mwina tani tipange chitukuko pa ife tokha kuthandizana ndi boma. Ndondomeko ya National Development Policy ikufuna kudziwitsa anthu zakufunikira kutenga umwini pa chitukuko, kulimbikitsa sukulu zakwacha ndi kulimbikitsa magulu osunga ndi kubwereketsa ndalama m'midzi kuti miyoyo ya anthu ammadera osiyanasiyana m'dziko muno itukuke. McDonald Chiwayula, MBC. Nyumba ya Malamulo yachita zokambirana zake koyamba kunja kwa nyumbayi pa Dedza Stadium ngati njira imodzi yolimbikitsa ubale wake ndi anthu ammadera akumidzi. Zokambirana za nyumbayi zomwe zidachitika lachinayi mamawa zidatsindika pa mavuto omwe anthu ammadera akumidzi akukumana nawo, monga mavuto a njala, chitetezo komanso chitukuko cha madera. Spika wa Nyumba ya Malamulo a Catherine Gotani-Hara auza MBC kuti nyumbayi ipitilira kukumana ndi anthu ammadera osiyanasiyana ngati njira imodzi yothandizira kuti amvetsetse momwe nyumbayi imagwirira ntchito. Zambiri mulipoti la Trust Office. Zokambirana za Nyumba ya Malamulo pa Dedza Stadium zidayamba ndi funso lochokera kwa phungu wa Dedza South Ishmael Ndera Onani, yemwe adafunsa boma ngati nkotheka kukweza boma la Dedza kuti likhale ndi town council. Funso lina linachokera kwa phungu wa Zumba Malosa, yemwe adapempha kuti boma limange polisi mdera lake. Poyankhapo pa funso loyambali, nduna ya maboma ang'ono yemwenso ndi mtsogoleri wa zokambirana ku Nyumba ya Malamulo a Richard Chimwendo Banda adalengeza kuti mtsogoleri wa dziko lino wapereka kale chilolezo kuti maboma a Dedza, Salima komanso Karonga akhale ndi ma town council. Town council imakhala ndi budget yake ya padera imene imathandiza kuti ndalama zizibwera zochuluka kumudzi kudera ndi cholinganso chonena kuti chitukuko chiziyenda bwino. Zimathandizanso kuti tizikhala ndi anthu ogwira ntchito apamwamba. Ndipo Spika wa Nyumba ya Malamulo Catherine Gotani-Hara wati Nyumba ya Malamulo ipitilira kufikira anthu mdziko muno ngati njira imodzi youmba ubale wabwino ndi anthu komanso kuti athe kumvetsetsa zochitika ku nyumbayi. Feso tinaona kuti ngati parliament nafeso tizatsalire aliyense akuyenda njira imene yonetsetsa kuti anthu azitha kukhala ndi mpata wofunsa, anthu asamangoopa, azitha kufunsa chifukwa chachana spika makana izi, chifukwa chachana spika avomera, chifukwa chachana ma MP poyankhula amatere, chifukwa chachana mwina mafunso asangafunse nthawi koma nthawi zonse zija zithandizo talesa azitha kumvetsa konso kumatimvetsetsa ife ngati ma MP. Zokambirana za Nyumba ya Malamulo pa Dedza Stadium zidakopanso atsogoleri a boma, mbomali, mafumu, ophunzira ku sukulu za mderali ndi ena ambiri. Ndipo Senior Chief Chauma ya mderali yapempha phungu wa Nyumba ya Malamuloyi kuti aganizirepo zochita zokambirana zawo mziyankhulo zakuno ku Malawi kuti anthu osiyanasiyana kuphatikizapo amadera akumidzi azitha kumvetsetsa zochitika ku nyumbayi. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu kuti akalembetse mukaundula wa chisankho kuti adzathe kuvota pa chisankho cha chaka chamawa. Mulipoti lathu lapadera tikuunika za gawo lomwe ziyankhulo zosiyanasiyana zimatenga pakayendedwe kamalonda m'misika ya mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a anthu omwe ali ndi ulumali lapempha magulu okhudzidwa kuti athandizepo pamalo osewerera anthu aulumali ndi kuwapezetsa zipangizo zina zomwe amagwiritsa ntchito. tsiku ndi tsiku nkhalango zathu zikusakazika kamba kodula mitengo poti anthu ochuluka akudalirabe nkhuni ndi makala pophika ndi kutenthetsera zinthu. Second Friday zimana panga miyanda ya anthu
inamwalira. Chimenechi nkusonyeza kuti palibe mtendere pakatikati pa munthu komanso ndi chilengedwe. Kafukufuku osiyanasiyana anapeza kuti ngati mungamagwiritse ntchito njira zamakono zophikira ndi kutendetsera zinthu, mukhoza kuchepetsa ndi theka mulingo wa nkhuni kapena makala amene mumayenera kugwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku pophika. Ichi nchifukwa chake mabungwe a Sisonec, SEPA ndi Oxfam kudzera mu thandizo la ndalama ku bungwe la European Union EU anakhazikitsa ntchito kapena Promoting Equitable Access to Clean Energy Peace Project pa Chingerezi, yomwe ikulimbikitsa anthu mdziko muno kugwiritsa ntchito njira ndi zipangizo zamakono zophikira ndi kutendetsera zinthu. Makuzitu matumba awiri ndiri pamene popo iyene 36,000 pamene ababa ndiye kuti ndikuononga chani 18,000 mwezi watha. Nthambi ya MBC yokonza mapulogalamu achitukuko ya DBU idzikupatsirani mapulogalamu apadera ofotokoza ubwino wa njira zamakono zophikira komanso komwe mungagule zipangizozi. Akhoza kuimba pa 321 pamene poso akapezapo nambala yakumera. Lachitatu lililonse 5:30 madzulo. MBC, inspiring the nation. Takulandiranso mu nkhani zathu. Kodi munayamba mwaganizirapo za ubwino wa ziyankhulo zosiyanasiyana m'misika ya mdziko muno? Mulipoti lathu lapadera nsabatayi, mtolankhani wathu Jackson Sichali akufotokoza zambiri za momwe ziyankhulo zosiyanasiyana zimathandizira kutukula misika ya mu mzinda wa Mzuzu. Jackson Sichali akuonekanso momwe izi zikuthandizira kusintha miyoyo ya anthu ochita malonda ochokera ku madera osiyanasiyana mdziko muno. Uwu ndi msika wa Freedom Square omwe umadziwika bwino ndi dzina loti Taifa mu mzinda wa Mzuzu. Msikawu unakhazikitsidwa mchaka cha 1997 pomwe ena ochita malonda anathamangitsidwa mu msika waukulu wa mu mzindawu. Pano msika wa Freedom Square ndi umodzi mwa misika yodalirika mu mzinda wa Mzuzu omwe ukuthandizira kwambiri pa ntchito yotukula anthu omwe akuchita mabizinesi ang'onoang'ono komanso kupititsa patsogolo ntchito zachuma mu mzindawu. Msikawu uli ndi anthu ochokera ku madera osiyanasiyana omwe amachita malonda ndipo anthuwa amayankhula ziyankhulo zosiyanasiyana. Zina mwa ziyankhulozi ndi monga Chitumbuka, Kiswahili, Yawo, Sena, Lomwe, Kiangonde komanso Lambia. Tisindire chino kwa ajetu. Funso nkumati kodi kusiyana kwa ziyankhuloko ndikofunika bwanji? Martha Ntakoma ndi mmodzi mwa anthu ochita malonda mu msikawu ndipo akufotokoza kufunika kokhala ndi anthu ochokera ku madera osiyanasiyana omwe akuyankhula ziyankhulo zosiyanasiyana. Timaona anzathu aja amene amapangira business kuti anzathu kani customer akafika pa shop amamulandira chonche ndife kumala kuja tupelera pali nene fiso timazaberako ma style awo akumene kuja kuti okhenga tikuno ku Tanzania amatere customer akafika pa shop mpaka amapeza kuti customer jo ngati samafuna kugula chinthu amapeza kuti bulu kugula chinthu. Potirapo ndemanga pa zomwe Ntakoma anayankhula naye mtsikana ochokera ku Chitipa Mese Msukwa akuti anaganiza zotsegula shop ku msikawu kamba kuti samafuna kuti adzikhala moyo odalira ndipo pakali pano akutha kupeza zofunikira pa moyo wake. Chomwe chinandipangisa kuti ndiyambe business chifukwa chakuti zinthu momwe zilili masiku ano zinthu zovuta chifukwa ndi amayanga sangakwanise zonse kundipangira pawo okha ndena uzoti kapena ndipasiko capital ndipange business kuti zina ndizizipangiza pa ine ndekha. Wapampando wa msika wa Freedom Square Alifa Saidi omwe amachokera ku Mangochi ati kukhala ndi ziyankhulo zosiyanasiyana zimawathandizira kuti athe kuyankhula ndi ogula mu chiyankhulo china chilichonse popanda vuto lina lililonse. Tikatengera ngati kumbali ya ziyankhulozi ndi chinthu choti chimathandizira ndithu kwambiri kumbali ya business chifukwa choti timavana chinthu chochita chimene customer akuyankhula nawo somatha kumumva mpaka namathandizana mpaka napeze chinthu chimene chili chofunikiracho. Msika wa Freedom Square sikuti umangopindula anthu ochita malonda okha ku msikawo kamba kuti konsolo ya mzinda wa Mzuzu imadaliranso msika omwewo potenga misonkho yomwe konsoloyi imatha kugwiritsira ntchito yochitira zina mwa zitukuko za mzinda wa Mzuzu. McDonald Gondwe ndi mneneri wa konsolo ya Mzuzu ndipo akufotokoza zambiri. Kote ukafuna chinthu ku Taifa Market suka khala ngati
mulendo chifukwa achewa ukapeza, atumbuka ukapeza, ayawo anzathu ku Tanzania ukapeza, even anzathu ku Rwanda ukapeza mu Taifa Market, even azungu amene zimene zikutanthauza kuti anthu akutha kumvana bwinobwino and business kumatheka bwinobwino. Pa nkhani yothandiza kukweza ntchito za malonda pakati pa ochita malonda mu mzindawu, Gondo wati khonsoloyi ipitiriza kumanga misewu mkatikati mwa mzinda wa Mzuzu ndi cholinga choti mayendedwe asamavute ponyamula katundu maka pomwe nyengo ya dzinja yayandikira. Boma la Malawi lili ndi malingaliro oyambitsa chiyankhulo cha Kiswahili msukulu za mdziko muno, kamba kuti izi ndizofunika kwambiri pa ntchito za malonda maka pakati pa ochita malonda mdziko muno ndi maiko ena. Samise Mkonda ndi mphunzitsi woona za chiyankhulo pa sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia komanso othandizira phunziro ngati lomweli pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, ndipo yakufotokoza zambiri maka pa ubwino okhazikitsa chiyankhulochi. Ku dziko ngati Malawi Chiswahili ndi chilankhulo chofunikira kwambiri kuti tikhale ndi kuthekera kulankhula zilankhulo zingapo zimene ndizodziwika bwino kwambiri muno mu Africa. Kudziwa kulankhula zilankhulo zochulukirapo zimene ndizodziwika kwambiri muno mu Africa kukhoza kuthandizira ku nkhani za malonda kwambiri. Ino mukhulupirira mugwirizana nane kunena kuti bungwe la African Union panopa lidavomereza Chiswahili ngati chimodzi mwa zilankhulo zimene ndi zoti zizilankhulidwa muno mu Africa. Choncho ife Amalawi kudziwa chilankhulo cha Chiswahili kuti thandiza kunena kuti tikathe kulumikizana bwino ndi anzathu aku Tanzania yomwe ndi njira yathu yokafikira ku nyanja ya mchere ya Indian Ocean, kuti tikathe kupanga malonda ndi abale athu kapena anzathu aku Tanzania umenewo. Komanso mugwirizana kunena kuti pakati pa Malawi yapanga import komanso yapanga export katundu kupita ku Kenya komanso kuchokera ku Kenya. Komanso Kenya ndi dziko limene limalankhula chilankhulo cha Chiswahili. Kazembe wa dziko la Tanzania kuno ku Malawi Agnes Richard Kayola anati kuyambitsa chiyankhulo cha Kiswahili kutha kuthandiza kubweretsa umodzi pakati pa anthu ochita malonda maiko awiriwa, kwamba Kiswahili kinaongewa na watu wengi duniani. Chiyankhulo cha Kiswahili chimayankhulidwa ndi maiko angapo muno mu Africa. Kotero kuyambisa chiyankhulo chizitha kuthandiza kubweretsa anthu pamodzi maka omwe amachita malonda pakati pa maiko a Malawi ndi Tanzania. Tunategemea kwamba kuendelea kuwepo na watu wengi ambao watajifunza Kiswahili. Mzinda wa Mzuzu ndi umodzi mwa mizinda yomwe ikukwera kwambiri pa chuma, ndipo mzindawo uli ndi anthu oposa 200,000 malingana ndi kafukufuku wa bungwe loona zakalembera la National Statistical Office. Tisindire jeno kwa ajetu. Jackson Sijali, MBC, Mzuzu. Unduna wa zaumoyo wati kuyambira mu chaka cha 2019 anthu opitilira 3,400 amwalira mdziko muno chifukwa cha vuto la mpima. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu Dr. Gresham Harawa wanena izi ku Kamuzu Central Hospital ku Lilongwe pomwe amafotokozera anthu zamomwe vutolo likukulira mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Msodoka. Akatswiri a zachipatala amati vuto la mpima limadza pomwe tizilombo toyambitsa matenda timasiya kufa munthu akamwa mankhwala. Zaka zapitazi dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto a mtunduwu zomwe mwa zina zimadza kamba kogwiritsa ntchito mankhwala molakwika, monga kuyika mankhwala mu zakudya za ziweto komanso pophika mowa m'makwalala, zomwe zimachititsa kuti mwa njira iliyonse anthu omwe angadye zinthu za mtunduwu adye pamodzi ndi mankhwala omwe. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo a Gresham Harawa alangiza anthu mdziko muno kuti apewe mchitidwe ogwiritsa mankhwala molakwika, kunena kuti kutero kumayika miyoyo ya anthu pa chiopsezo. Mchaka cha 2019 tinapeza kuti panali anthu pafupifupi 19,600 amene anamwalira ndi matenda amene antimicrobial resistance imakhuzidwa, komanso panali ena 3,400 amene antimicrobial resistance inali chini chimene chinapangisa kuti anthu amwalire. Komano ndikhuzonena kuti ma figures amenewo tinangotengamo muzipatala zina m'Malawi muno. Ndikhulupe kuti panopa 5 or 6 years later ma figures ake akuzakhala kuti ndi okwererapo. Poyankhula atatha kuphunzitsa odwala komanso ogwira ntchito pa chipatala cha Kamuzu Central, mmodzi mwa akuluakulu pa chipatalachi a Priska Mzumala ati vuto la mpima likuchulukirabe, kunena kuti chipatalachi pamodzi ndi abwenzi osiyanasiyana apitiriza kuphunzitsa anthu zokhudza vutoli. Takhala tikupanga ma activities tosiyana-siyana
monga ma health education takhala tikuyenda m'maodi kupanga paste ma posters omwe akunena za uthenga umenewu onena kuti anthu asamangogulapo mankhwala mwachisawawa makamaka ma antibiotics, komanso anzathu aza ziweto azinyama asamaphatikize feed ndi kapena amene akuweta zinyama asamaphatikize feed ndi ma antibiotics. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona za mankhwala la PMRA a Anderson Ndalama walangiza anthu mdziko muno kuti adzipeza mankhwala m'malo oyenera komanso kuti adzimaliza mankhwala omwe achipatala awapatsa. Andalama ati chaka chino chokha agwira anthu okwana 20 omwe amagulitsa mankhwala mopanda chilolezo. Timayenda mu misika yosiyanasiyana mdziko muno kumasakasaka anthu amene akugulitsa mankhwala mosavomerezeka. Dongosolo limeneli timapanga pakatha miyezi 3, koma vuto lomwe timakumana nalo ndionena kuti anthu ena amauzana ndi amapezeka kuti athawa sitinakwanise kuwapeza. Choncho mwina kwa chaka chino tapezako anthu pafupifupi opitirira 20 amene takwanisa kuwagwira ndi kuti akaonekere ku bwalo la milandu. Ntchito yophunzitsa anthu zokhudza vuto la mpima ikuchitika dziko lonse. Ntchitoyi imachitika chaka chilichonse kuyambira pa 18 kufikira pa 24 Novembala. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Bungwe loyendetsa masewero a anthu omwe ali ndi ulumali lapempha magulu okhudzidwa kuti athandizepo pamalo osewerera anthu aulumali komanso zipangizo zina zomwe amagwiritsa ntchito. Mtsogoleri wa komiti a James Chiutsi ndiye walankhula izi pamwambo okumbukira mwezi wa anthu aulumali. Praise Majawa walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Norbert Jameson. Chikondwererochi chinayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa bwalo la Kamuzu mpaka ku Blantyre Youth Center, ndipo mfumu ya mzinda wa Blantyre Councillor Joseph Makwinja ndi akuluakulu ena akubungwe la Malawi National Council of Sports anali nawo pamwambo. Mawu ake Chiutsi anati zipangizo zambiri zomwe akugwiritsa ntchito pa masewero a anthu aulumali nzosayenera. Mabwalo athu ambiri, malo athu ambiri Malawi muno, even malo ongu yenda amene tipite town mutikapeza maofesi onena kuti munthu amene ali ndi ulumali sangathe kupita, sangathe kukwera mwina ma stairs kuti apite mmwamba, koma zimene zikuchitika mdziko muno. Tikapita ku mbali ya masewera ifeyo ndithu anthu athu amafuna zipangizo zambirimbiri zosiyanasiyana. For example, ngati masewera maonera masewera a wheelchair basketball, even ma wheelchair amene akuseweredwa apapa si ma wheelchair amene akuyenera kuseweredwa pa masewera ngati amene wayani. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Councillor Makwinja inati konsolo yawo ndiyodzipereka potukula masewero wa mzindawu. Ife muno mu Blantyre, through our planning department, wina aliso manga nyumba mtown muno kaya ya mafloza angati kanda tunduwanji pakale disability friendly interest. That's a must. Without that, simalula mtu amange nyumba. Simalula kuchita approve ma plan ngati amene. Ndiye wina aliyese akuziwa. Chilipo nkoti mutithandizane inu ndife kuti tichite forces zimezi kuti pena paliponse papezeke friendly disability movement. Pamwambowu panalinso masewero a mpira wamanja, othamanga komanso a basketball a anthu aulumali. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu kuti akalembetse mukaundula wa chisankho kuti adzathe kuvota pa chisankho cha chaka chamawa. Mu lipoti lathu lapadera tikuunika za gawo lomwe ziyankhulo zosiyanasiyana zimatenga pakayendedwe ka malonda m'misika ya mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a anthu omwe ali ndi ulumali lapempha magulu okhudzidwa kuti athandizepo pamalo osewerera anthu aulumali ndi kuwapezetsa zipangizo zina zomwe amagwiritsa ntchito. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse.
Mawa bwino kononse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Lero mvula ya mabingu igwa m'madera ochepa ndipo tiyembekezere nyengo yotentha m'madera ochuluka. Zonsezi